FL Studio chu na ki download chai teng le, na ki download na folder a chu hiti a hi um ding ahin, hiche zip file a um ding ahin, hiche pen hi amasa pen a na install masang uva hi bol ding aumin, hiche chu na bol lou uva le, hiche hi full version hilou, crack version ahi jeh a hi phatecha akisei teni hi na bol ding, chuteng le bou hiche FL Studio install thei ding ahi. Hiche hi amasa pen a hi na computer, PC hilou le na laptop uva chu internet connection ana ki on kha a, na man kha uva le, chomkhat na install sung uva dinga chun internet connection hi off in koi uvin lang, ahilou le wifi chu off in koi uvin lang, internet connection hi disable hi teitei ding. Aban teng le masa pen a hin, hiche chu na bol chai teng leu, aban hi antivirus hi check bol uvin lang, ki on am ki on lou ham check bol uvin lang, chuteng le antivirus hi lut uvin lang. Hiche hi, hiti a hi aki on soh kei a le, abon cheh a antivirus toh internet connection hi na off teitei diu, hiche dismiss bol uvin lang. Hiche teni hi aki on lai sunga chu crack version chu function lou ding ahi. Hiche hi na chai chai teng leu, lut uvin lang hilanga hi. Right click bol leu chun extract to kiti ho hi, extract tamtah lang aumin, hiche extract pen hi, extract here hi bol leu chun security passcode hung doh ding ahi. Hiche passcode hi, a passcode hi 123 ahin, 123 chu na me, hilai a hi 123, 123 na me uva le passcode chu na lut thei diu ahi. Hiche passcode na lut jou jou teng leu hiti a hi ama le ama extract kibol ding ahin. Hiche akichai ta ahile, ama hi achama extract hung kibol teng folder khat ahin sem e, hiche folder a chun lut uvin lang, hilai hi ni akipe in, hiche pen hi ama application, ama software mong mong pa chu ahin, hiche pen hi install na bol diu, hiche install na bol chai teng leu, hiche hi ipi hi kit nam tile patch chu ahin, hiche pen hi crack bolna ahi. Hiche hi install na bol chai teng leu khun na mo man thei lou diu ahi. Install na bol chai teng na man val, na man mo lou diu, ahivang demo version a um ji ahin. Hiche demo version chu project na bol teng leu project imacha kisave thei lou ahi. Hiche demo version ho ahi. Tijeh a chu hiche hi themkhat, 15 minutes, 20 minutes ho tabang hi na PC angan agan dungjuia chu installation jong hi aphat hung lut ding ahin. Hiche pen hi na install diu teng le hin hiche hi right click bol kit uvin lang, lai run in administration kiti hi, administrator joh hi, administrator hi click bol leu chun aban hi hung lhung, aban hi installation process a na puilut diu ahi. Hilai a hi yes bol uvin lang. Installation phat hi themkhat hung sot jep ding ahin, na PC u agan a le themkhat gang jep ding, ahivang chu themkhat hi na nga phot diu ahin. Hiche a hi next bol uvin lang, hiche hi next bol uvin lang, next, thil kipe jouse chu next bol bol jing uvin lang. Chuteng le next aum lai chan a chun next hiti chi chi jing uvin lang. Aban tua hi installation a hi, chi install kibolna hi chi process hi chi ahitai, chi akichai chai teng le installation chu kichai ding ahin, kasei banga chu install hi akibol chai teng le full phatecha function tah ahi theina dinga chu hilanga a patch khu na ki install kit u angai. Install process chu akichai teng le next bol uvin lang, next bol uvin lang, next bol uvin lang. Aban teng le page a hin lut uvin lang. Direct na installation chu akichai chai teng le FL Studio chu lut pai louvin, lai a FL page kiti a hin lut uvin lang. Left click, double click bol leu chun. Hichu permission hung ding, yes bol uvin lang. Chuteng le lai hin accept bol uvin lang. Next. Next um chan a chun next bol uvin lang. FL Studio chu hiche ahitai. Tua hi naman thei u ahitai.